Í bók minni Framtíðarsýn 1991 setti ég fram ýmsar sagnfræðilegar stúdíur á því hvernig byggðamestur landsins hefði breyst og hvernig það þyrfti helst að breytast í framtíðinni. Þótt tilkoma fiskveið á 19. öld hafi skapað auðsald við sjávarsíðuna var til með henni miðflóttar afl sem dregur fólk innan úr landinu út á ystu Annes og sprundrar kröftunum. Nú þetta byrjað að snúast við, því að með aukinni sókn fólks og ferðamanna inn til landsins vegna landsauðlinda og bættra landsamgangna verður til meiri þéttleiki og nánd sem skiptir öllu í byggðaþróun landsins. Í næstu bók minni, Land sem auðlind, 1993, sýni ég hvernig landauðlindirnar eru kortlagðar og mynda þannig grunn við gerð skipulags. Þar geri ég líka nánari grein og greiningu á þróun byggðamistursins, byrjaði á því að lýsa að ofsetning við strönd nokkru eftir landnámið hefði leitt til miðsóknar innar inn til landauðlindana. Þegar hálendisleiðirnar finnast og þær eru varðaðar komast á þvertengingar stystu leið milli héraða landsins. Ég aðstóðir Hrafn Gunnlaugsson við myndina Ísland í öðru ljósi og hérna lýsir hann mikilvægi hálendisleiðanna. Til forna lágu þjóðleiðir þvert yfir hálendið og reiðmaður sem hélt frá Þingvöllum austur á land reið ekki yfir lendur manna heldur inn á hálendið, upp með Þjórsá, fram með Hofsjökli og svo kallaða biskupaleið yfir Ódáðahraun. Þessi leið var styttri en að þræða vogskorna ströndina, ekki þurfti leyfi til yfirreiðar eða áningar hjá landeigendum, hálendið enn vaxið heiðagróðri og sandbýlir sjaldgæfir því uppblástur var enn lítill og sneitt hjá hættum af stórfljótum með því að fara yfir þau við upptök þeirra. Ef þessar fornu þjóðleiðir eru bornar saman við kort af hálendisvegum í grunnneti samgöngukerfisins ekki nema hluti þeirra til staðar. Í kjördæmapoti þingmanna hafa hálendisvegirnir orðið útundan og því vaðandi svar í votviðri og vart færir öðrum en jeppum en í þurrki rjúkandi rykmökkur. Í næstu bók við aldahvörf ég gaf út í samvinnu við Albert Jónsson 1995 nota ég verkun kraftana miðflótti og miðsókn til að skilgreina breytingar á byggðamynstri Evrópu. Á þessari mynd sést til dæmis að strandvæði inn á Miðjarðarhaf munu styrkjast vegna flótta þangað vegna hlýnandi innsvæða. Einnig sést að Mið-Evrópa mun styrkjast vegna sóknar til miðjusvæða. Í þessari bók minni frá 2006 lýsi ég meðal annars hvernig byggðamynstur heimsins mun breytast með hnattrænni hlýnun. Eftirfarandi mynd sýnir 3 tegundur svæða sem toga fólk og lífveru til sín vegna svalans þar. En þetta eru pólsvæðin sem á strendur og svalt hálendi í heitu löndunum. Í kjölfar þessa gerði ég spá rýmiskerfi heimsins muni breytast í fjarlægri framtíð. Fyrsta myndin sýnir núverandi rýmiskerfi sem búsetuborði sem nú að víkka í átt til pólana. Á miðjumyndinni spá ég því að víkkunin til póluna haldi áfram en að búsetuborðin muni rofna miðbyggjarðar vegna ofurhita og þurrks. Á myndinni til hægri sé síðan lokastigið sem að búseta manna verði mest á hálfkúlu svæði á norðurhluta hnattarins með norðurpólinn sem miðju. Ég og Guðmundur Freyr Úlfarsson þróuðum þessar hugmyndir áfram á birtum í erlendum tímaritum meðal annars í hinu virta Futures
tímariti.